Ti'n athro da, ti'n lwyddiant, ti'n athro da. Mae'r cwrs wastad wedi bod yn lwyddiant. Barod Hefin? O, odw, ie, odw. Mae Miss Marian Prothro yn y dosbarth yn aros. Marian Prothro? Ie, ti'n nabod hi? Gwyneb ycha fi, fel neidir yn trial datrys problem. Dillad di I gyd, fel y child catcher, ti'n modd? Beth, na? Chitty bang bang Hefin. O, dwi heb o le. Na ddi ofyn am ti yn arbennig Hefin. Dy fe? Do, a wedyn chwerthin, fel y Wicked Witch of the West. Pwy? Pob lwc Hefin, pob lwc. Bore da, Hefin, ready to face the enemy? Yeah, bore da. Gelyn. Granda, there's been a change of plan. Mae Rachel Maiban barod. Yn barod? Mae hi'n edrych yn grac. Ie, dwi'n gwybod pam. Pam? O'n i'n coleg gyda ddi. Oh, Aberystwyth. Yeah, I'd be angry if I'd gone there too. Rubbish nightlife. Ond felly, ti'n nabod ti? Briliant. Na, dim briliant. Ond chi ffrindiau? Na, dyn ni ddim yn ffrindiau. Ni heb fod yn ffrindiau ers ni fynd ar ddeit yn 2001. Date? Ond mae'n edrych fel y child catcher. Ie, pwy yw hwnna? Hei, does dim ots. Chitty bang bang. Oh, ti'n methu wneud hwn. I'm so out of my depth. Bydd yn iawn. Bach o hwyl ysbryd. Oh, mae'n casau hwyl ysbryd. Mae'r fenyw yn casau Toby Carvery, bowlio deg, Jess. Waw. Mae'n enghofio'r cynllun yn mynd nôl i'r ingreiddio. Beth? Ond mae'n gweithio. Na, Liz, mae rhaid I ni. Na, Hefin, ti'n neud mistake mawr. Granda, dyma'r unig ffordd o safio Wers Gymraeg, please. Na, peid a dweud. Liz. Na, sgwylwch yna. Liz, dwi'n mynd I ddangos fideo.